Bakunzi ba Magagi Burundi, turabaramukije, tubaha namwiriwe bivana aho muherereye. Rero aha tubereka, twari tugiye hamwe tujya kubona ko baragira ikigega kija mu kuzimu, ikigega twavuga ko cari kinini cane gose, aho barimwo baragisubiramwo kubera amazi yaza aranyika ava. Rero twashitse turabe ko imvura yaguye, turabe yuko amazi yoba akirimwo. Rero murabona ico kigega ni kinini gose, aho gihera ngaha aha hageretse kakandi gatangi, kikagenda hariya igashika hariya impera, harya ubona hari ivyuma bigifasha gupfundikira kugira ngo ntihaze hajamwo imicafu, canke bashaka kujamwo kucoza no kuvoma bagashirayo indobo. Aha niho bafungura, bugurura kugira ngo bavome. Rero urabona yuko uravye iyo kiva kikagera ni kinini cane, ko coba gipima nk'imetero zirenga 12, dufate nka 13, uravye iyo kiva kigashika ngaha. Aho no mu bwaho coba gipima nk'imetero 4, ni metero 4. Mu buntuza naho, mu burebure hariyo, tuvuge uburebure bumeze gute bwa hoteli, aho uravye neza wobona yuko harimwo nk'imetero 8, biraboneka yuko ari kinini cane. Rero iki kabaye kugisubiramwo kugira amazi aze arajamwo agumamwo, kuko ubwa mbere amazi, imvura nubwo yoguye ukwezi kose idasivye, nyuma y'imisi 2 yaba akamye, yaca aguma anyengetera avamwo agenda. None ubu rero murabona yuko arimwo, ayamaze kugwa yose arimwo, biboneka yuko atakinyika, yuko bahakoze neza atakinyika. Rero murumva yuko aha uyu mugambi uzoba ubaye neza cane, aho amazi turavye uko kingana, baba bazoba babamwo muri runo rupangu bapangisha ngaha, nubwo bovuga baze barayakoresha canke bongera banaguza iciryohera, amazi agikoreshwa, kuko amaritiro arimwo nkeka yoba arimwo amaritiro nk'umuriyaridi, mugabo ndibaza harimwo amaritiro nk'ibihumbi nka 20. Rero murumva yuko ari igikorwa kidasanzwe n'ibintu vyiza kubona ahantu bashobora kuba bokwegeraniza amazi. Ayo mazi rero nayo ava ku nzu nini, nubwo ari kinini kizokuzura, kuko uravye aha hose, aha hejuru, aha niho amazi ava akiyegeranya yose aha hose, gaca tuja no kuri iyi. Rero aha gace mubona ni gato, ni inzu nini cane aho igera kw'ibarabara. Urabona hariya hose ibiciye hejuru y'iyi, araza akinjira muri uwo mugano, hanyuma akamanukamwo ngaha mu kigega. Urabona ni nini gose, aho no ngaha igenda igashika hariya hejuru, mugabo amazi yose akaba barayegeranije kugira ngo aze ashike muri kino kigega. Rero murumva yuko ari ibintu vyiza cane. Murazi yuko amazi ni ingirakamaro, amazi akenerwa na vyinshi, baba abubaka, abakora isuku ryo muhira, abayadandaza, ibiterwa canke se n'ibikoko birayakenera. Ndetse mw'ijambo rimwe nta na kimwe kidakenera amazi. Urumva yuko rero biba ari vyiza cane, biba biteye igomwe kubona umuntu ashobora kwiyumvira ati: "Reka mbike amazi, ngire ikintu gishobora kubika amazi, ku buryo nubwo hoba muci nguma nkoresha amazi ata kibazo gihari." Rero urumva na hamwe borya n'ibindi vyinshi, bakaza baravomera ibiterwa mu gihe c'ici, kiriya gihe bavuga ngo ntibatera ibiterwa kubera ata mvura iba irimwo iragwa. Ego, urumva yuko ari ibintu vyiza cane. Rero murabona iya mazi y'inzu yose, iyi nzu y'imbere iyo iva ikagera. Yose aragenda akaja muri birya bigega na kirya kigega naberetse, akaba collecté yose mu mireko, hanyuma agashika mu kigega. Rero tureka kubashimira, rero dusaba tuti abatagira subscribe ko boyikora, baba abayikoze nabo bakagira gukomeza kugira comment na sharing kugira ngo ibiganiro vyacu bikomeze kubona na benshi n'ivyumviro vyanyu bikomeze gukorerwako. Ciao ciao.